Kinumpirmar kan tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan nan mga nadangog na putok sa barangay Lagyo, Ragay, Camarines Sur. Alas 8:20 kasubagong aga, iyon naging bakbakan ka makawalang grupo asin militar. Sigun sa tagapagtaram, makalis na makari si Benin sumbong ang 81st Infantry Spartan Battalion dapit sa presensya ni rebelding grupo sa lugar. Tulos na nagkondusir rin operasyon ang tropa na nauli sa 10 minutong engkwentro sa 7 NPA. May impormasyon na nakarating sa ating tropa ng 81st Infantry Battalion. Accordingly, nagsasagawa daw ng extortion doon sa mga small business entrepreneur doon sa lugar or yung mga sari-sari store owner. At na-report din sa ating. Makalis ang putukan, na-recover kang otoridad sa pinangyarihan ang managkawaralat na kagamitang kanagdurulag na rebelde. Kabalan anti-personal mines, backpacks, asin cellphones. May mga nahiling manadugo sa lugar na pigsasabing sa makawalang grupo. Natin ang ating mga kababayan na kung sakali mang merong makikituloy sa kanila na mga armado ay o kaya mag-i-stay doon sa kanilang lugar ay huwag silang papayag sapagkat maaari po silang madamay sa anumang operasyon na isasagawa po ng ating mga alagad ng batas or ang mga government forces. Sa presente, padagos pa ang pigigibong follow-up operation ka militar nganing masusug ang mga nagsipagtakas na rebelde. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.